Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non amchethang klong Assam lapen ilitum Karbi Anglong asi kejume nai lunsepo, alangli men ke Bijoy Lekthe. Bijoy Lekthe alangli kehit nai 2022 angbong alun amen hai pini ke labangso alam ajon aputhak pen lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Bijoy Lekthe alangli kehit nai alunjir amen ke lahai kenlo. Vomu. Girlfriend. Poho. Urli. Itum kachinghon alunjir. Heloving. Lapen Kanchi Kanchi. Lahai alunjir henlo Bijoy Lekthe kehit nai mate kechethang nai alunjir iklo. Nanglitum Bijoy Lekthe kelun an angbong pen kolobangso alunjir si kejume nailo, mate karjulong pen kolobangso alun si nanglitum nangning kangsamdun nailo alangli kelun alun. Nanglitum comment box along tok nangpachini-ik tha. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non amchethang klong avideo hai, mate actor actress avideo lang-ik verete, nanglitum handshake channel official subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment nangkene ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.